Khulumkha takhuk tei bukhuksong, tini hachukni khorang bai luajijak chini panda, injoni panda, tini koklam pandago nokni sakango ang kaisa nogorai toi phaijak, bo wngkha kaisa Bangla hasteni Kokborok music haparni rachapkwrwng, Machangti Musumi Tripura, nok joto sai mano, bini sinimung kisa rok naio, poila rogo kaisa head teacher primary school ni, tai bini aro sinimung tongo, bo Bangladesh television ni sarkari babe listed kaisa rachamung kwrwng singer. Nok joto sai mano, tai takhuk tei bukhuksong ang nokno aro waisa lamsogo, Simon Tripura Subro, phaidi chwng tabuk, chwng chini je nograi, tinini episode o je nograi phaijak, phaisok phaijak, bono bo bai kisa sinimung rwlaino, bini thani kok, bini kok biti, bini langmani rachamung hapar bai khe phaikha, abo lai chwng koklam salaino. Jotono ang choyagwi tongdi, nai tongdi hinwi ang khayogo, tabuk phaidi chwng chini nograi bai malai jalaino. Khulumkha nanai. Khulumkha. To takhuk tei bukhukrok bo wngkha chini Machangti Musumi Tripura. To tabuk injogo ang tini chini hachukni khorang pandago, koklam pandago ang nono kichu nini Kokborok music haparo Bangla hasteni Kokborok music rachamungni haparo baikhum jora phaikha nwng kisa sai khana rwdi hinwi ang hayogo. Hambai, Subrono. Joto gamkurung doi sido, chwng gamkurung. Asole, rachamungni bishoye jehetu, ang ekdom gira phuni hoite, gira oi phuni ang class 3 o poriyo, oi somoy hoite ang rachabo, rachapni ekta rachamungni pisone ani shokti kaj khlaikha, kam khlaikha je omo, ani mama, ani masi, anoirok rachabo, omo nai nai angbo mane jhuki ha rachamung rachapno hinoi. To oi somoy je mane chani isuk samortho keroi je harmonium lai rono, practice khlaino, ustad romoi rono, oi dhoroner kono mane chani ongo keroi. Samortho keroi, jehetu ani mama ekjon primary school teacher, to khub mane koste din katiha, ekta harmonium lanani bagwi mamano khub jala jontrona khlaikha ang oi phuni. To baba ditiyo songsar larogoi, baba alada tungo, mamano isuk rang poisa roya. Onek kosto khe. Heh, onek mane dukho koste tungha chung gira phuni. To mama hino je nung nije no thik khlai, nije sadhona khlai di, nije nije, nije no thik khlai, sadhona khlaioi. To ang borokni ro thangoi, ani aphak jongmarokni ro thangoi harmonium bajaio, rachapni muchugo, bok je ostad deni sikhio, ang uro nai nai follow khlaio, oibhabei ang mane phaikha. Tarpor hoite jokhon lekhapora khlaikha, kosto khlaiwi chakri mankha, nokni ashirbade, jottoni ashirbade chakri mankha, nije mane arthik bhabe kisa sabolombi wngkha, tarpore harmonium lakha. Eibhabe ang rachamung Acha, phaikha. Nwng bo rachamung no twi poila rachamung hapa, Kokborok rachamung haparo phaikha, bo rachamung no rachapwi poila, nwng bo rachamung rachapwi? Poila ani bakha tungo je poila rachapkha ang je Tururu tu tururu, omo wngkha ani jetha babu, sroddheyo Surendra Lal Tripura, sorgiyo, sorgiyo ebong sroddheyo Surendra Lal Tripura, Roaja. Roaja, Roaja, Roaja. Heh, Roaja, oi ayungni rachamung, Tururu tu tururu rachaboi ang prothome stage o phaikha. Acha, nwng tabuk chini je nai tongnai chini takhuk tei bukhuk chini je nini bokto jara tong nini fan rok, bono kisa rachamung, style phung kisa rachabwi khana rok nini ektu kam. Ani album ni rachamung? Na, o tururu je rachamung no nwng poila rok. Prothom stage o phaikha ang Tururu tu rachamung rachabwi. Acha, chwng kisa tabuk chini nai tongnai takhuk tei bukhuk rok bagwi kiya chwng rachabwi. Okay, hambai. Bul truti no kisa khoma sundor dristite larokno. Tururu tu tururu, sumui sukti oi, para para bereno, baksa mili oi. Tururu tu tururu, sumui sukti oi, para para bereno, baksa mili oi. Tunui boisu, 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 phaika boisu, boisu, boisu. Thank you, hambai. Tabuk ang swngna naio, nwng tabuk suk jora koita rachamung rachapkha sai de mano? Mane Kokborok rachapmung ni bade aro kono Bangla rok bwrwi rachapjak ba erokom aro tang tang kok bai nwng rachapkha, rachapwi tong? Ang ojosro mane Tripura rachapmung rachapkha. Acha, acha, acha. Tarpore o Bangla adhunik bo tongo. Acha, ani moulik rachapmung tinta tongo, Bangla, Bangladesh Television o moulik rachapmung, Acha, acha, acha. Adhunik. Acha, acha. To onek rachapmung tongo. Acha, nwng je Kokborok rachapmung ni bisingo bo rachapmung nwng nokya nwng besi nini favorite ekdom, joto to chwng sio, joto to nini rachapmung khana togo. O khana tongni bisingo kaisa bo rachapmung no nwng rachapwi khana rok muchuk. Ani sobcheye priyo rachapmung wngkha Kadiyo Tal Kadi. Ani bo priyo, ani bo khub favorite song se o. Omo wngkha, lekha wngkha Mathura Tripura, surokar wngkha Liton Lama. Acha, acha. Omo ani prothom album ni rachapmung. Acha, acha. To kisa chwng khana laina tamo. Okay. Ya, khana laina. Ha, hambai. Kadiyo tal kadi, phaidiyo siyaru phaidi. Kadiyo tal kadi, phaidiyo siyaru phaidi. Tini horogo chwng kainoi salainai bakhani kokno. Tini horogo chwng kainoi salainai bakhani kokno. Kadiyo tal kadi, phaidiyo siyaru phaidi. Okay. To bhari khana toka, nai tongnai takhuk tei bukhuk rok, chwng tabuk nini laibukmani kok kisa khana no, nini tabuk je nini nukhungo, nini je joto to rachabo chwng sio, takhuk tei bukhuk rok aro kaisa bini sinimung nok joto sai mano, bo wngkha chini Channel I hini kaisa khude Ganraj competition o. Abo himano je Indian Idol no kosol ba Little Champ ba India cherai rokni je program, abo tei hai kosol Bangladesh o khub jonopriyo ekta show, reality show, o khude Ganraj tei bini bahajok. Nok joto sio je Payal Tripura bo second runners up wngjak ebong Tipra bosongni bagwi obo bo borom toi phajak. Bo wngkha je nok joto sai mano, bo Musumi Tripura, bo Payalni boma. Ang kisa nono aro waisa katal khe kisa secret bini porisinimung ang rokha. To chwng tabuk phaidi, nini je rachapmung haparo phaimani bisingtwi nini poribarni sobo soboni sohojogita mankha nwng ebong sobo sobo nono help khaikha ba support roi tong? Actually, girafuni hoite mama sohojogita khlaikha. Jodio arthik bhabe durbol, tobuo mama sob somoy ano manosik bhabe, mane, ongo rojak, support rojak. Support rojak, he, physically, mama. Mentally, he. He, mentally. To ang asole otibo dukho koste girafuni hoite soisob kataiha, koisor, he, khub, childhood. He, khub struggle khlaioi. To mamani obodan sobcheye besi. To nini mama no chwng obossoi chwng salute rogo je mama bwsano twnwi chini dophani bagwi, chini jatini bagwi kaisa gam ekta singer chwng hisabe chwngno, chini bosongno rokha. Aboni bai nini mama no chwng salute rogo. To tabuk jorago nwng kisa notun projonmo orthat young generation ni bagwi nini je chinta bhabna rok ba rachapmung no twi nini plan porikolpona rok ta tong, mane generation rokno ingo khainani bagwi? Bortoman generation, asole bortoman generation bai chwng mane chwng tao kisa gap wngkha. Gap barai khlaioi bo, bortoman generation bai chani jogajog ottonto kom. Ang naio je bortoman shilpi rok chwng jotto baksa milioi katal rachamung ba achani puran puran rachamung rok katal khlaioi chwng kisa develop khlaioi rachapni muchugo jotto gam shilpi tisani bagwi chesta khlaino. Chwngle boyos wngha, chani poroborti aro poroborti projonmo jate aro gam wngtho, oi dhoroner mane support khlaini, oi dhoroner borok naio. Acha, acha, acha. Ei je romdi tabuk je jora jora onek charai rok hino je, to Bangladesh ni rachamung, Kokborok rachamung rok kisa aswk khabo khana tokya. Ta music rok bo composer rok bo se gamya hini hino. Se khetre nwng tama charai rokni bagwi nini tamo message tong, bokno chwng katal bai khe chwng generation no chwng chini Bangladesh ni Kokborok no aro Kokborok rachamung no aro develop khainai bagwi tamo tamo khaitai nang hin ba ka, abong barai barai jai tikhe katal katal, mane tahin composer, lyrics, mane jara rachamung swi kwrwng rok no chwng promote khaina nang. Abo twi bai khe bakha ka nwng abono khaitai, bai khe bakha ka. Hambai Subrono. Jate chini culture no romwi tongna bagwi. Asole bohut kok phaika. Chwng naiba tabuk gam rachamung kwrwi Bangladesh o omo thik ya. Gam rachamung tungo, gam shilpi tungo, gam lekhok tungo. Kintu chwng oibhabe support maya. Thik. Oibhabe mane surokar, gitikar, ha, surokar, gitikar rok oibhabe sommani maya ebong oibhabe sohojogita bo besi maya chwng. Jotto jodi baksa ongoi koyekta, ekta ontoto gam studio ongkhalai, uro thangoi jotto chwng practice khlaino, milino, imo de ongha, umo ongha, gam ham thik khlaino, lekha, surokar, gitikar, jotto baksa achugoi. Oi dhoroner jodi, mane, mon manosikota jottoni bagoi ongkhalai, gam pheli. Acha, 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 acha. Asole rachamung kono kharap ya, rachamung gam, kintu chwng borok rok se ubono kisa lipioi je imo arai wngno, umo arai wngno, tahin umo support rogoi ba gam ham sagoi ubono tisaironi nango. Thik, thik, thik. Oboni bagwi chwng asole joto thansa khe uansukna nango na. To chwng injor aro chwng tabuk rachamung tangsa khanano, nini aro rachamung je tongnai, abo kisa nwng kisa aro tangsa swk rachamung khana rwdi. Acha, ani ekta duet rachamung tungo, Chandinath kaka bai. Omo Chandinath kaka no miss khlaio ang. Acha, acha, acha. Omo rachapno kisa khlaioi. Dada, nini bagwi koroi aro kaisa aro bakhago lokhisa, nung ani se no naisa. Lokhi, nini bagwi koroi aro kaisa aro bakhago lalmoti, nung ani se khun barti dada Lokhi. Belai khanatok, bari khanatok. To tabuk ang kaisa kok sana naio je chwng je chini chwng joto je Tipra rok, jara chwng tabuk idaning je biro chini Bangladesh ni context o, mwkhwk rok, chakphuma rok, ba ono wansa rok, bibhinno bhabe bo young generation hinwi dorong bong bising katal katal rachamung swrwng jalai tongo, bibhinno bong bising band group tongo, bibhinno bhabe bo bongni society ni theke financial support rogo bongno, bong society bibhinno bongni organization theke help khaio. Se khetre nwng chini je Kokborokno tiki larwknani bagwi, Kokborokno romwi larwknani bagwi, chini bo orokom phan, chini nango chwng joto sio na. Se khetre nwng chini society ni jara rang ganang rok, poisa ganang rok, ei je chini sponsor, rachamani khetre onek khoros thango ekta ekta rachamung sanam khe. E khetre chini jara rang ganang, poisa ganang rok, bok je sponsor khaigwi abo bari chanai. E khetre nwng chini society no tama tama khe hayoknani nai, jara rang ganang, poisa ganang, bongno, bongni proti nini koimung tama tong? Hambai. Rang ganang, poisa ganang ebong man ganang borok rok chani Bangladesh o tungo. Chani ha Khagrasuri o bo tungo. To high level rok tongo. Ang onurodh khlaio jottoni ro. Bana rang ganang, man ganang wngkhala bo wngya, bakha nangno. Thik kok. Rachapni wngkhalai, thik. Mane rachamung emon ekta bishoy, thik. O bakhani hoite phaini nangno, je ang imo khlaino, ibono support khlaino, sponsor rono, oibhabe chwng jodi shilpi rokno sponsor khlaioi, chuba khai, katal katal shilpi akhono, katal katal surokar akhono. To ang naiba, nok je ba rang ganang, man ganang borok rok chwngno kisa help khlai di. Chani poroborti o jesob generation phaino bokno bo kisa help rodi, gam ham support rodi, arthik phari halai bo manosik support rodi, jate imo gam wngno imo khlai di. Ang mane nije biswas khlaio rachamung, gan, rachamung je bhalobasiyo, je hamjago rachamungno, oi borok rok konodin chaya wngya, kharap kame lipto wngya. Sob somoi mane gam wngo, gam wngnani naio, je kharap ongo thangya, lama thangya. Ekta mon kharap wngha, ang ekta rachapkha, rachamung khanakha, tokhon gam bai emne mon manosikota gam oi thango. Dhonnobad. Nono hambai. To tabuk paithakgo chini panda bo prai painani wngkha, paithak jora ang kisa khe swngna naio je nwng je rachamung twnwi aswk rachapkha, Kokborok rachamung hin, Bangla hin, ba ononno kok bai bo rachapjakna, se khetre nwng bo type ni rachamung rok rachapnani besi prefer khai? Jodio nono hino hinkhe je nwng twnwi keo jodi katal composer, lyrics ya, mane, ang khainai lyrical jodi phai nono hinkhe je nwng imotwi jati katal kaisa notun young generation ni bagwi rock type, pop type ba mane western type erokom rachapdi hinwi jodi keo jodi offer khai khe ba sui rok khai, se khetre nwng rachapnani de muchuk? Obossoi, keo jodi sponsor khai kelai, keo help khai kelai, obossoi rachapno, jehetu chwng ha master chakri, teacher, isuk samortho keroi, isuk ongo keroi. To chani bhoktorok ba chwngno jeba hamjago, omorok sponsor khai kelai obossoi khlaino. Ar ani priyo rachamung, ang sob somoi mane adhunik ba deshattobodhok rachamung rachapte khub nijeno mane ongo khlaio, gam nango phili. Deshattobodhok. Acha, chwng tabuk taile nini se deshattobodhok hano twi lobjak rachamung tangsa khanama? Acha, shraddheyo Mathura Tripura dadani, Mathura dadani lekha, ar sur wngkha Liton Lama, deshattobodhok rachamung rachapdo. Acha. Chwng taisa khana jalai. Kuchuk kuchuk hapung tungo chini hago, sochor sochor toisa tungo chini moyalo. Kuchuk kuchuk hapung tungo chini hago, sochor sochor toisa tungo chini moyalo. Kakhrang kakhrang bophang balayo, hoi hoi chanobar phil philoi bakha phiyogo. Chini hago, chini hago, chini hago, chini hago, kuchuk kuchuk hapung tungo chini hago. Sochor sochor toisa tungo chini moyalo. Kakhrang kakhrang bophang bolayo, hoi hoi chanobar phil philoi bakha phiyogo. Hambai. Bari khwnatokha chini machangti Mousumi Tripurani khorango rachamung chwng khanakha. Takhuk tei bukhukrok, chini jora bo tabuk prai pairwk pairwk. To chwng aro besi jora nagla. Tabuk in jora go bini thani o, jodi nog aro katal je rachamung khana nani naio hinkhe rachamung aro wngmano hinkhe nog bo bini family ni bisingtwi bini khorang kwtwi twi nog jodi khana nani naio hinkhe nog khana mannai. Oboni bagwi nokni jotoni chwng chubachu nango. Tei plus wngkha chini Bangladesh, Tripura rok jara tong, Tripura jati orthat chini bosongni je rachamung rokno chwng twrwk twrwk khe chwng tisa mannai. Ta tini episode o ang chini machangti rachamung kwrwng Mousumi no toi phaikha, next episode o chwng aro kaisa chini Bangla hapharni rachamung kwrwngno nokni thani o chwng togwi phainai. Aswk jorano tini pandai rok pairwnai.